Kedamtang There chiklo niphai throk arni lakha kethom Chinthong Achomkimi polling station along Bharatiya Janata Party BJP asong ahin pen pherangke amei kephapon. Labangso apherangke amei along lakha kethom Chinthong Achomkimi polling station along Bharatiya Janata Party BJP asong ahin pen jasemet lamklar kachepaklangponji aphansi Amri Chinthong Press Club asai hem along kepha padoponlo. Bidya Sing Ingti ahin pen lamthe kepaklangpon ke lapu henlo. Kedamtang niphai throk arni Longsing Kro ahin pen lamthe kachipi ke alangli henlo BJP lakha kethom Chinthong Achomkimi polling station along amei phulo pu. Bonsitame alangli ke MAC akilik aphrang pensi BJP asong pen che-osi APHLC along chepa-okdun-etlo. Lasi Achomkimi polling station arat atum manghu nangne. Song pen MAC, Mondol President Secretary atum chingvai chingsai pen chedon sarsi neliphan President arpu nangpeklo. Neli helo Achomkimi a PS along a President pu kachipupon ajok. Seta ko lapuson pen tong BJP asong along aning kedokde lone sitame alangli abangke APHLC alongsi chepa-okdunlo. Seta rat atum alangli ke non amat non ke BJP along klembangphu kalilo, mate President kalilo. Seta laso aphansi ke kedamtang election ahut, MAC election ahut si alangli BJP along nangchepa-okdunde ra asong kaprek along dunjui pensi, kopi apot pen lone aning ke-oi pensi BJP along pen alangli katjuilo. Kamsing Tisso kongchunbang ahin pen lamthe kejaipon ke, niphai throk arni birta kelong ateng ke Longsing Kro ke BJP President lo pu. Bonsitame alangli ke member ta ave, village level along anta amen ave. Lasi madu seta manghu nangne alangli ke kopi asong along tong kedo lone majok ta pu thekthe. BJP along ke arpu amatsi ave. Longpakso Kro, Longsing Kro alangli abang dak nelitum Achomkimi a PS mane booth committee along ke nelitum along ke a member ta ave lapen ke dak village committee along seta nelitum thap thap ponte seta alangli BJP pensi neli kachiri si APHLC alongsi kedunlo si kipu lasi. Laso abang ke madu seta manghu nangne je dak along netum a PS along abang ke alangli thik lo president pu ta kipu seta president ta kali member ta kali. Khorsing Ingti BJP asong klembang ahin pen kethanpon ateng ke alangliphan setame an kimi chorapet nang pu kethan chobai pen hangsi APHLC asong along kachingbedun amei dengpon rong. Labangso ahut BJP asong alama paklosi APHLC asong alama ingthurponlo. Ilitum Rongker set ta ilitum choklemlo. Bill longle pusi neliphan nangpu, Tuliram sir aphan ilitum choningri sinang pusi neliphan nangpu. An animi kecho pu puthaksi neliphan nangpha amat neli abang ke chethandunlo, neli abang ke manghu haklo hadak kele pen. Je animi kecho pu kali, la APHLC a flag si ingthurong, lapen BJP a flag si pasunrong. Amat neli abang ke lalo manghu hak asonsi dothulo. Lasi alangli ke neliphan nangpachobailo an. Hemari Rongphar report, Karbi Anglong Live.